Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramideg. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunag. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak, adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii, adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam, no tangaden tayo ti langit, adda latta na bisked atakyag, akada tayo, ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana ti biyag. Don't forget to like and share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita, ket naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam. Anagpailingad itinagan Amiya at taga Ilocos Norte nga iti agdama ket adda iti pagilyan nga Australia. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo amin amang bukbukal iti Ferds Caballero YouTube channel. Agramanen dagiti padak anaayat amang tartarabay kadagiti padas ti biag nga ingkay idram-drama. Ilingad naklaangan manang itinagan Amiya, tubuak iti Ilocos Norte, ngamiti agdama, ket addaak dito'y pagilyan nga Australia. At idug pakasaritaan, no kasano ang nakagtengak dito'y manang. Ngampatsek nga adu ti maagsaw nga adal kadagiti nagbalin a kapadasak. Sapay la ko mga rodmanang, tamapili mo't amaikan biyag ti surat ko, tabaring makaitad mo't iti inspirasyon kadagiti naayat amang tartarabay, iti programa yo. Ay, naimbag ta simbangpet kan anak ko, rabiin. Apay, di nakaintulod ni Ed. Saan nga rod ang nagpakpakita, nanang? Awawagak, ngam di namot sungsung-batan. Nay, apay ngay, kayat mo asawon. Manipod idinagsubang kayo, saan kayo pa'y nakapagsarita? Saan pa'y nga rod, nanang?
Day, kasano nga rod ang masulbar ti anyaman aririyo, no di kay pay gayam nakapagsarita. Diyak amo no kasano kasaritak nanang. Dakas ka di ti panang bagbagak kan kwa asaan unay ang makibarbarkada? Anak, pasaray saan pa yan asumra kiti trabaho na, no nasobraan na tinagbartek. Mabaybayan na pa yan ti obligasyon na kadagiti naganak na. Daita siguro ati kayat na aklase ti biyag. Jay ka na yun nga happy akadwa na dagiti barkada na. Kasanon dagiti plano mi para iti masakbayan. Basapul nga road apagsaritaan nyo dayta. Saan ang masulbar ti may sa tao dayta problema yo. Sige nanang, padasak tumanon akong taken. Barang sungbatan nan ti awag ko. Manong aldawon asan ang nagpakpakita kanyak ni Ed. Talaga adi na ma-acceptar ti basol na. Namin anon abi nagbagaak. Ngam talaga adagiti barkada na tinapatagkan kwa na. Ni Ed ti umawawag. Hello, Ed? Nasaya tay mawag ka? Kaya't kung amin na makapagsarita ta. Kasta mo ti kayat ko, Ed. Ngam di mo mat namin sungsong-batan ti awag ko. At alang amin importante ngayon na si Kasok. Pasensya ka. Sana balit na pagsalitaan ta dayta. Apaman niya kita ta. Sa dinurot ti kayat mo apagkitaan ta. Itisigot ang lugar ang papapananta. Sige nga, Rod. Mapanak to ijayin ton malam. Kalpasan ti trabahok. Sige, Mia. Ijay lang ang tipagkitaan ta. Okay, Ed. Katagyaman ta inawagan nak. Kan kayat mo ti makisinarak kanya. Nasapa ka man asimbangput ita, Mia. Rumarak matlaang nanang. Inyawid ko lati daddo mga imot ko. Anya, sanda kon nga urayan amang rabii. Mangan kayong tulatan. Apay, papanamngay kat sang-sangput bupay laeng. Agsarak kami kani Ed ita. Nay, imbag man ta nakasaritam gaya man. Iso timawag nanang. Kaya't nang agsarita kami kano ita amalam. Ay, nasaya at ba't anak ko. Tapno marisutan ti anyaman na pagdaldalanan nyo ita. Kanayon ka ngamin analiday. Manipod idisaan kayong agkit-kita ka ni Ed. Sana bale, tamasulbarton ti parikot nanang. Sige nga Rod, mapanakon. Ang mga naagurura yun ni Ed, iti pagkitaan mi. Pasensya ka na. Medyo naladawak. Inyawid ko pa'y ngamin dagiti gamit ko iji balay. Pambarak mo't na nagpakada ka ni nanang. Okay lang. Awan ang yaman na. Oh, sige, agorder kan. Noon niya ti kayat mo. Sakbay ng agsarita ta. Oray si kalatan. Total, diyak ba't lagbayag. At dapay papanan mi kadagiti barkadak. Anya? Una yan. Talaga napatpatagan kan kadagiti barkada, Ma'am Siak? Itala ang agkita ta. Ngam pumanaw ka matla adagos. Kanayon lata na pabasulom dagiti kagayim ko apon ti santa pagkinkinawatan. Iso ang nakapagdesisyon na kon Mia. Ha? Anya ti kayat mo asawan?
Pasensyakan. Ngamtap no saan nakanayon na dita ti pagsubangan ta. Nasaysayat siguro nag-break talangan. Anya? Kasta kalakanakan kaput dun ti relasyon ta, nagpaot iti 5 atawan. Nabannog akon, Mia. Total, saan maamaklo na parte ti biyag kong dagiti barkadak. Isong agsina talangan. No kasta, talaga napatpatag dagiti barkadam ngam siyak. Unay kamutan, Ed. Saan aya nga adupay ti plano ta para iti masakbayan? Saan ta ka din ang maurnos pa'y daytoy, Ed? I'm sorry, Mia. Ngam nakaigad akon. Diakon maibturan ti kanay na panang sersermon mo kanyak. Gapo ka dagiti barkadak. Para mutlakan ka ter aramidak. Para iti pagimbagam. Adon ti maliwliwayam gapo ka dagiti barkadam. Kanayon ka pa'y nga aglangan iti trabahom. Nasayaat ka di dayta? Isong ordatap na awanan ta adupay asao. Ag-break tan. Dayto yung ti maudya pa nagsinarak ta, Mia. Pulos ni Namnama, akabailan nak nga isina ti kaayan ayat ko, gapulaeng iti panang tubtub ngar ko kankwana, iti panakibarbarkada nama ng Emmy. Kat makunak adaytan ti kasakitan a napasarak. 5 atawan a nagpaot ti relasyon mi manang, ngam linaklaka na laeng apinuted, gapu kadagiti barkada na. Banag ajak pulos maawatan. Tapara kanyak, iti uray anya nga anggulo, kasla nakaim-imposible nga ad-adda apilyan na dagiti barkada na, ngam ti panakaurnos kuma ti dimi nagkinaawatan. Isu na laeng tawan nagmamaayan ti amin manang. Ingka gumaak nga inlimad kadananang tinapasamak, ngam naamuan damot laeng. Nupay kasta, saan anapunas tinamnamak, nga ang mga no agsublimat laang kanyak ni Ed, nga uray apektado pa yan, ultimo ti bukod ko at trabaho. Hello? Hello, Mia. Ayan mo. Pwede kasi mrek. Salsalutsudin na ka ni boss. Pakibaga-ajak pala ang sumrak ita. Okay ka kadilaeng? Nadnadlaw ititimag mo analiday ka. Kaslamok manunaan niya di pagkaskastaam. Friend, Sige, siya kung di makamo ka ni boss. Ano masapon mo nagsarak ta? Tapno maamuak, no anya manan ti mapaspasamak kan ka. okay aklaang. Medyo madilang amin tiriknak. Iso sa anak pa'y asumrak ita. Oh, come on, Mia. Amamo kan. Nabayagtan niya ang friendship. Kat di mo mailibak kanyak nga damanin parikot mo. Basta agsarak ta. Saan amabalin? Asol-solwam maninday ta. Sige, agkita tangarod. Awagan nakto apaman amalpas ti trabahom. Tapno maamuak, no sa dino ti pagkitaan ta.
magda bakay. Madanagan akong itikas di ajar di anak ta. Oray siyak mata. Manungal dawon nga agpupupuklatan iti silid na. Tunggal sumangpat nga agapo iti trabaho na. Nakalidliday tilangana. Talaga arinik na ti panagsinadan ka ni Ed. Uray asino mata. Agasem, 5 atawan nga agayan ayat da. Kurang lang nga agkalaysadan. Kastakit din tinapasamak. Kanayon akasaritam ti anak ta bakit? Narigatan. Ang mga noag sakit gapo iti kastyang aramidan na. Daita nga rod ti pagdandanagak. Talaga napatagkan kwa na ni Ed. Di napagarupan nga agsina da. Magda. Adamot na saya at nagbanagan tinasapa pa nagsinada. Naamuan na ti katatao di kaayan ayat na. Agasum tagaslawan mo't gayam ambisyon na itipiyag. Diyay laglang lang ay taamo na. Narigrigat agasawa danton ka ni Mia santo na pasamak ti kasta. Huwag nga rod Inlisi ti Diyos ti anak ta, iti saan anasaya at anapagteng na kuma, no bilang nagasawa dan ka ni Ed. Husto na ita ako nam. Iso ano amom nga dadita silid na ni Mia. Mapan mo kasarsarita, bakit? Tapno medyo lumagaan mo ti barokong na. Naimbag mat ay manugot kang agsarak ta dito'y ayuyang ta, Franny. Mayat dito ay tawa na pulos ti matatao. Ay nakita man ay talangam. Pinaybayamon ti bag-game. Di ka kadipay nakalipat. Kinapudno na. Manungal dawon ajak manan makaid na. Tunggal malagip ko tinaramid kanyak ni Ed. Agasamat ngamin ay nakalaklaka para kang kuha na tinangisinakan ka para laeng kadagiti barkada na. Kaya't asawan day ta mas pinili na idangam si ka, Franny. Is a wake up. Saan mo deserve di kasi akita ti boyfriend? Managing bubukod. Super immature at tao. Nagsakit ngamin, friend. Kunak no isunti makatakunay na iko ititong palbiag. Ngam saan mo't gayam. Franny, narigat mat ano si kalaan nga nakanayon ti makaawat. It's unfair. Talaga siguro nga awan arapaap ni Ed iti biyag. Friend? Ang amom, maawatan ka. Agasam, 5 atawan ti relasyon nyo. Iso talaga ang sakit iti biyang mo dahil ta break up. Naimbaglaangan, taadadagiti dadakkel ko ang mga andingay kanyak. Ken, ada ka kanayon ang nakasuporta kanyak. Agyaman ha? Of course, Franny. Ay, amom, ada na panunod ko a solusyon iti problema. Apay ito padasam ta aga-abroad. Mapangag trabaho iti sa bala pagilian. Tapno makailiw-liwag ka. Namin, da ka lang ditoy. Ay, nadyak la amon. Talaga narigat. Maka-move on ka. For sure, Franny. Napintas man day tasing-asing mo, friend. Bayam, tapanunutag ka na imbag. Ibagam kanyak no desidido kan bilang wan. Takuntakak di kasinsin ko di Australia. Barang matulungan na ka. Agyaman akan ka, friend. Noawan ka lang ata. Diyak amo no niya tinapasama kanyak. Panunutom ana imbag di singasin ko kang ka, Franny. Anya tamom. Amangan no iti panag-abroad mo ti solusyon iti sakit. Amarikrik na mita.
nakapagdesisyon akon. Tungpalok ti singasing mo kanyak. Agpayso? Kayat mo taga-abroad? Wen, nga masapol nga agpakada akpay kadananang kantatang. Ay, rumbang lang mata, Frenny. Isuda ti rumbang nga una pang ibagaam iti dayta a plano. Kasla da ngamin butang ko. Saan analakaday ti a desisyon ko? Tama panawak dagiti dadakkel ko. Amo kasuportaran dak iti anyaman akayat ko ang mapasamak. Kan ad-addan ang makatulong akto kadakwada no mapanak ag trabaho iti sabali a pagilian. Tumpak! Awan tinasayat ang mapasamak iti biag mo no kanayon na panunutom di awan kwenta na ang nobyom. Ang mga numategi kapay kapo iti kapapanunot mo anya, Frenny. Anya ta mom, ang mga no ijay tubalasi tao ang masarakam ti forever mo. Sika talaga. Maalam pa ilati mang rabak. Oy, Frenny, saan na ka mga rabrabak? Adam amok akastamot lang di sitwasyon na. Ngam edi naka-abroad, ay na, si Maya ti biyag na kastamot ang ti pamilya na. Kinsan la aday ta, Frenny? Iji abroad na mo tin anasarakan ti nagbalin, ang katakunay-nay ti biyag. Basta ti priority kita. Kat maipaayak iti nasaya at apanagbiag dagiti dadakkel ko. Ken syempre, ti makalipat. O sige, tagpatulong tayo ti kasinsin ko nga da ija Australia. Barang maibirukan na ka iti trabaho mo ija, Frenny. Sumagmamanumat nga aldaw at tining-tingiting ko ti maipapan iti singasing ti baiyan agayam ko manang Emmy. Aging gaan na kaikadengak kat imanugot ak iti singasing na nga agaplayak laangan iti trabaho iti balasiw taaw. Napanunot ko ngamin a husto ti punto ti gayam ko. Bentahe para kanyak dayjay. Tamalaksid a makailiwliwagak no daakon iti balasiw taaw. Mas matulungak pa yan dagiti dadakkel ko. Tauray kaskasano, dakdakkel ti matgadak no mapagasatanak. Nagpatulong ak nga rod iti kasinsin ti baiyan agayam ko manang. Kat kabayatan nga ururnusag dagiti kasapulak a dokumento para iti panagabrod ko, insa mirakmeten a kinasarita dagiti dadakkel ko. Nanang, tatang, ada ko maibagak kada kayo. Anya dayta, anak kaw. Kasla importanten sa unay dayta, Mia. Nga rod Talaga nga importante daytoy, tatang, nanang. Nakapagdesisyonak ngamin, ama panak agtrabaho iti sabali a pagilian. Kinapudno na. Madaman nga ururnusak dagiti kasapulak a papeles iti panagabrod ko. Anya? Le, apaklat ana panunot mo ti agabrod anak ka. Mia, anak. Klat man daytoy anak. Kayat ko ti mangrugimanan tatang. Kat sigurado adakdakkel ti matgadak ijay. Mas makatulong akton kada kayo. Anak, di na kami pagdanagan kan ni nanang mo. Kaya't ko ano agabrod ka. Sana da kami ti rason kan ni nanang mo. No di kat para iti bagim kan iti masakbayam. Pudno ti ko na ni tatang mo anak ko. Aramidem dayta para iti pagsaya atam.
Saan para kada kami anaganak mo? Sikat ti masaknan, itaan yaman a desisyon mo, anak. Karaman kayo kadagiti arapaap ko, tatang. Nanang, Pagyamanan mi dayta. Sa dino ay alugar ti papanam miya. ijay Australia, tatang. Adamang tulong kanyak. Kat no ipalubos ti apo. Amangan no makapanak ton iti mabiit. Nagbiit mo ngay. Anya kay nga road no kasta. No, dayta ti makapasaya at ken ka. Ken iso ti pagragsakam. Suportaran da ka, anak ko. Tatang, Basta aganad ka, miya. huwag anak ko. Aganad ka kumakanayon iti papanam. Kat ikararag may, anasaya at kumatipagtungpalam iti pagilyan a papanam, anak ko. Anya ngay friendly. Talaga kada adesidido ka na mapan. Di ba lasyo taaw? When friend, katagyaman kan ka ha? Talaga na pudno ka agayam. Kan agyaman mat iti kasinsin mo anang tulong kanyak. Mapanak ton iti mabiit. Maragsakan ak para ka. Amo, ado nga rin tinasdaaw. Hindi ka lata nag-resign ka iti office. Uray ni boss, damdamagan na naada ka no di mo kinayat iti opisina. Apuon ti kala at pa nag-resign mo. Nagpakada akmat kan kuana, saan ka di? Yes, ngam sana kumbinsido iti imbagam nga agabrod ka. Amangan ka no alibay mo lang dayjay. Tapno umakar ka iti sabala kumpanya pagtrabahuam. Ni boss talaga? Iso atap no mapnek, inistorya kon at napasama kan ka friendly. Mula umpisa, aging ga iti udi. Anya? Inchismis na ka ni boss? Yes, of course. Ngam, amom ti konana. Very good decision ka no dayta na panunot mo. Tapno malipatam, tiawan kwenta na, di demonyo alalaki anang loko kan ka. Ay, sapay la ko mga rod. Tama ka iliw-liwag akton. Apaman ang makagtengak ijay. Ay na, Franny, sureness daytan. Ang ne, kanayon nak nga itchat, tapno amok ti mapaspasama kan ka ijay, ha? Kung syempre, ti pasalubong ko no bilang agbakasyon kanto dito Pinas. Ha? Pasalubong adagos? Diyak pala nakapanaw. Mabiitin dayta, Franny. Iso good luck kan ka. Katsapay la kumatamatong pal. Ti kanayon nga ibagag. Nga ijayan wala siyo taaw ang masarakam ti Prince Charming mo. Desidido di anak tanga agabroad bakit? Ay, wan nga rod. Malidayanak ta italaang amayadayo kadata ni Mia. Oray sakmet nakarkaro pa'y siguro. Ang umiti sa bali abangir. Nasaya at na dyan na panunod na. Tapno mailiw-liwag na tinapasamak kadakwada ken ni Ed anubyo na. Wan mo't kit di alakay. Amok ang makailiw-liwag tumatlaang. Ay, nagsakit ti barukong ko. Tunggal makitkitak ti anak tanga agsangsangit, idi kasinsina da itinubyo na. Kakaasi ide ni Mia. Podno day tanga imbagam bakit. Napiakit itaat, makitkita tan anaragsak. Agis isman. Amok. Talaga aday tuyin ti rugi, ti panagbaliw, ti biyag na. Wala kay.
Nasingpet ti anak ta. Isu nga adun to ti parabor nga ipaay ti Diyos ken kuana. Basta ikararagan ta akanayon. Day talangan ti mabalinta nga ipaay itaken kuana. Bakit? Nanang, tatang, ag-flight akon inton sumaron alawas. Ay nagsayaatan no kasta anak ko. Maragsakan kami para kan ka anak ko. Dayto yan tirugi ti panakatunoy mo kadagiti arapaap mo iti biyag. Kat namnamaan may anasayato ti kasasaad mo ijay anak ko. Takanayon nakaatarabayan ti na marswa. Agyaman na kada kayo, tatang. Nanang, noawan kayo ang nakasuporta kanyak. Kadagidi panawon akas laawanan tinamnamak pay nga agsubliak iti sigod. Jaklamon. Naimbag ata inturong na kani Apo Diyos itinalintag adanamiya. Isu nga ita, sangwa mon ti baro abiyag nga impaiken ka tinamarswa. Basta di mo liwayan ti kanayon nga agkararag anak ko. Adayo kami kanitatang mo. Iso asaluadam ti salunat mo. Kat di na kami pampanunutan dito kaninadang mo. Ipamaisam ta atensyon kan imatang mo iti barong agpang tibiyag na ipaaykan ka anak ka. Uwan, tatang. Katnamnamaan nyo nga ipaay ko amin a pagragsakan nyo. Uray da kayo aganad kayo matakanayon. Apaman a makarugi ak iti trabaho. Saan kayon amapan makipurpurdiya, tatang? Agyan kayon tulaangan kaninanang dito'y balay. Uno, agpaspasyar kayon tulatan. Siya kung ti makaamoy ti amin a pagkasapulan nyo. Panawan matan, tapno subadak amin arigrigat yu kanyak. Kat iti daytoy aya adayok. Balunag ti amin abilin kan pamagbagayo. Kang ronaan na. Balunag ti aglaplapusanan a panagtalag ko iti Diyos ana marswa. Ididamo manang Emmy na ikawaak iti kaadakon diti balasiw taaw. Ngam kabayatan nga agbaybayag, ininot ang nakapag-adyasak, aging ga iti nairuwamakon diti balasiw taaw. Agpito atawanan nga daak diti Australia manang, kat pimudno tinaibaga ti bayan agayam ko, taditoy anaam-amok tinakiasawaak. Ita, adamoten dua nga anak mi. Naragsakak itan manang, kalpasan tinadagsan na panubok a napasarak. Adtuyak ita amang nananam iti parabor ti Diyos. Babaan iti panarabay tinamarswa, napigsapay laang dagiti naganak ko. Kat no masiguradok asaan da mabaybayan, insingasing ko kadakwada ang mga lada iti kadkadwada iti balaymi, tapno ada mga asikaso kadakwada. Naipasimpak matan ti balaymi manang Emmy. Kat amin akasapulan da, ipapaay mi nga agasawa. Sapay la kumata agserbi nga inspirasyon to'y insalaysay ko para kadagiti kas kanyak anaayat amang tartarabay iti YouTube channel yo. To'y pagayam mo, Mia. Pagayam ko, Amiya, maragsakan akmat parakan ka. Takalpasan, ti aglaplapusanan asaem anariknam. Gapo iti lalaki nga impatag mo, iti kastaunay, iti kalabas, nasursurom ti nag-move on. Kan timakder iti bukod mo asaka. Aging ga idinaadaan kan, iti bukod mo a pamilya.
Ngam daytoy tinalawag nga ipasimuda ag ti pakasaritaam. Iti likodan tinapuskol ken nangisit nga ulep, agtaltalinaed ti singising ti init. Dawat ko a mataginayon ti kinaragsak apas pasaram ita. Alakastan pagayam ko, katagyaman na kiti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibya. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay kan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, an agpailingad itinagan a Cris at taga Nueva Ecija. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, umunay ti amin kayat kayo man pa'y akablaawan iti naimbag nga oras. Kastamoten dagiti naayat adumdumngeg. May saakmet a subscriber iti YouTube channel yo Manang. Naawi sakmet anang ipatulod iti pakasaritaak barang mapilimet a maidrama. Nakurapay kami Manang. May saaman nalon ni tatang ko, kat ni nanang, komporme mo ti napakitang tangdanan, ta isupay ang makatulong ken ni tatang. Gapo itirigat ti biag, sa anakon ang nakapagtuloy nga agiskwela, iso nga ingka gumaaklaan ti agbirok iti trabaho, tapno makatulong akmet, kadagiti dadakkel ko. Rugyak man nga rod, ti agsalaysay Manang. Naimbaglaan ng tawang trabaho mita. Iso nga naawis ka. Mas naawak nga rod, no apay adito'y pa'y tinagsarakan ta. Mabalin ka mo't ama pa ni Jibalay. Kababain mo't no kanayon na mapana kay Jibalayo, Monica. Kan may sa, adalang ipadamag ko kun ka. Anya day ta? Kasla good news ah. Wala. Talaga good news. Amom, adan trabaho. Agpaiso? Wan Monica, nakastrikak ka sweater ti may sa cafe ili. Wow! Congrats! Makitam, kunaktumot kan ka, nga adantulat ta masarakam a pagtrabahwam. Monica, agyaman na kiti supportam kanyak. Amom, talaga nga na maupupay akon. Tadyak mo't lang makasapulan ni ti panggadak. Oray nung makunaan na babala nga klase ti trabaho, ngam nasaysayatan, ngam tayawan na pulos. Amin tayo kat mangrugi iti nababa. Ngam adakan ka nga agpursige tapno ngumato ka. Ngam mamumuta sana dahi ti tarapaap ko. Talaga ti kayat ko tagtrabaho iti balasiw taaw. Wen, amok day ta. Ngam ininot. Inton makaurnong kan, mabalin mo nga ituloy day ta nga arapaap mo. At least, adanton makuna nga experience mo. Sa bagay, isasay saya tagtrabaho iti cafe. Tapnawan mo ti makuna jakin kukwa. Rumbang laang. Anya ti amom, ang mga nuditan ti pangrugyan ti swertem. Sapay la ko Monica. Aramidak na ti para iti pamilyak. Naimbaglangan tadda ka gayem ko. Kanayin ang nakasuporta kanyak. Arig na agkabsatan, isong addaak laang dito'y akanayon amang tarabay kan ka. Namnamaam day ta, Chris. Nanang, tatang, ada na pintas nga ipadamag ko kada kayo. Ha, day, anya day ta anak. Kasla nakaragragsak ka ita, Chris. Anyang aminday ta adamag aya anak kao. Tatang, nakastrikak ka sweater ti may sa cafe ili. Adan trabaho ka. Day, ay nagsaya atan ngay anak ko. Wan nga rod nanang. Iso na lang, tanababa klase ti trabaho ka. Ngam kinayat ko latan tapno makatulong akmatan kada kayo. Apay nga minaday ka ti pampanunutam. Kabaalan mi paymat ka ni nanang mo tagtrabaho. Ti panunutam kat ti masakbayam. Wan ba't nga agpaiso anak?
Nang runa kat di da kamot na ipayan itinapintas sa panagbiag, ta saan tayo mo tabak nang. Nanang, umdasin dagiti sakripisyo nga aramidan nyo ko ni tatang. Kailala anak ko, ta saan ka mo't na nakapagtuloy ang nagadal? Okay lang, Deji tatang. Awan mo't ti idadapilpil yan tag kolehiyo. Anya taam mo tayo. Ang mga numakaurno nga kadagos. Oh, di maituloy kung doon di pa nagadal ko. Ay, talaga nagsayaat ka nga anak. Ala, sa apay kuma, tanasayaat to ti kasasaad mo iti pagtrabahwam. Pagtrabaho ka nasaya at Grace, anak ko. Ngamnay, di mo kumamot abuswon ti bagaymuan? Wan tatang. Ay na, excited ako ng mga rugi ti pagtrabahuak tatang. Nanang. Mo na nga aldaw mo iti trabahom, Chris. Medyo makabandog. Nang runa na sang putin dagiti customer. Ngam ka ba ilak? O munapay lang aldaw ko ngam adun tinaadal ko, Monica. Nasayaat mo't. Talaga naggagat ka, Chris. Kasapulan. Tapno saan naka basta-basta maawanan iti trabaho. Una, no mayat ti performance mo, siguradong agbayag ka iti trabahom. Ngam... Sana kaya ta sa wunday ta nalipata kung tarapap kong agabroad, Monica. Isong ay kagumakti agurnong. Tapno adan to aramatak inton dumtang day tangal daw. Wen, iso adi ka unay agganat. No talaga na ita ni ama ka-abroad ka, sigurado ang mapasamak day ta. Naimbag ta nakariing kan, anak ko. Agar mo sarkan, tapno saan ka amala daw iti trabahom. Wan nanang. Ni tatang ay. Maudin to, ta saan mo tama panagubra ita iti talon. Kasla, mading amin ti bagina. Ay sos, amang ano na ornungan nun iti bannog, nanang. Naggagattumot ngamin. Amumot ni tatang mo, no mabalbalin, di na kayat si adalatan dito'y balay nga awan ar-aramiden na. Adala nga rudan trabaho. Di siya kundi makamu kadagiti kasapulan tayo dito balay. Adda ko maibagak anak ko. Anya day tananang. Maibibusan dagiti agas ni tatang mo. Mabainak ko maamang ibagakan ka. Jakmat kayat nga aglangan nga agtumarti amam. Sige nanang. Ibagayon na anya dagiti kasapulan ng katangan. Ta siya kundi dumaga si Jibutika inton madamdama. Ay, pasensya ka na, anak ko. Awan parikot iti day tananang. Basta para kada kayo kan ni tatang. Gapu ta marigatan ak nga agsapol iti trabaho. Gapukat nga rudan iti kinakurang ti adal ko, manang Emmy. Napalaos ti ragsak ko, idinaawat ak iti may sa cafe iti lugar mi. Aklunak adimtang ti gundaway, amakarik na ak iti pan nakaupay, idi agsapsapol ak iti trabaho. Ngam dinak sinardayan nga inandingay, kan inikan inspirasyon ni Monica. Kaubingak ni Monica manang, iso kayarigan na akasla kami agkabsat.
Apaman ang nakastrikak iti trabaho, ingka gumaak ti nagurnong. Ngam saan amaliklikan amaasot kumatla ang ti ururnong ag akwarta. Gaputa masapul agumatang iti agas para iti amak. Kastamutan iti daduma pay akasapulan iti balaymi. Diyak nga rod maliklikan ti agpanunot manang, nang runaket matagtagaptan ti panagurnong ko, iti aramatek nga agaplay, ijay balasiw taaw. Monica, talaga marigirigatan akon. Saan nga umdas ti matmat gadak ka sweater? Apay Chris, ada ka di problema? Awan matkit di. Ngam, pampanunutok tag sapul iti pag sidelinean. Tapno makaurnong ka dagos, itaramatek nga agaplay di abroad. Ngam, kabaalam ka di pay? Kamanga no abuso mo titi husto tabagim, katag sakit ka. Saan man? Oray tunggal day off ko lang nga da pagtrabaho ka sa bali. Kaya't mo tapautangan ka? Ha? Ni, saanan? Nakababayin matkan ka. Basta ikaw gumaktag sapul iti pag sidelineak. Mabalinak mo ta makitangdan no adag ka sa pulan. Di pa'y katawan ina namon. Okay lang, Monica. Tinapatag, may ko dagiti ka sa pulan dananang kantatang. Kan makaurnungak met. Sige, no day tati desisyon mo. Ngam na ada ka sa pulam, ibagamla ang kanyak, tamadadaanak at tumulong. Day, apay, papanam, Chris. Di mo't awan trabahom itakunam. Nakasaritak ni Diego agayem ko nanang. Tumulong da ka nung agburas ka dagiti natang ni Tata Lando. Ibaga ka sumurot akmet, tay supay ti maitangdan kanyak. Ha, ay sigurado ka anak ko. Awan ina namon ano kasta. Ab-abusum matanday tabagim. Kabailak nanang, di pagdanagan. Kaya't kung aminti makaurnong adagos, tapno ada aramatik nga agaplay iti trabaho iti abroad. Talaga desidido ka nga agabrod, anak ko. Talaga nanang. Kaya't kayo nga min na matulungan ka ni tatang. Kaya't kayo nga ipaayan itinapinta sa panagbiag. Kontento kamin ka ni tatang mo kadagiti maitultulong mo, anak ko. No talaga kaya't mo ti agabrod. Aramidam dayta para iti masakbayam. Di na kami pampanunutan ka ni tatang mo. Mabalin mataya saan nanang. Da kayo ti kang runaan na makagapo, iso akayat ko ti mapan ijibalasiw taaw. Agyaman kami, Chris. Ngam saan na kaming obligasyon. Saan na kan tupay anay payan itinapintas a biyag. Aramidak na ito'y gaputan na patag kayo kanyak nanang. Kaya't ko asubadan dagiti rigat yo anang padakkel kanyak. Monica, talaga kaya't kung taga-abroad. Sigurado kan iti dayta planom? Sigurado akon. Talaga nga minasaan nga umdas ti matmat gadak. Tapno matulungak dagiti dadakkel ko. Tsaket nga grigrigat na ngaging gaita. Maawatan ka, Chris. Kat bilibak iti kinasingpot mo nga anak. Amo ka narigat tagtrabaho di abroad. Ngam, ikagumaak para iti pamilyak. Kaano nga iti planom apa nag-apply? Ada ka na mo di katrabaho kay agency. Ijayak to ngaag-apply. Sige. Saan ko atob nga ron day tapanggap mo? Isasuportaran ka. No, da ka sa pulam, ibagamla ang kanya. Agyaman ak Monica. Talaga nagsaya at kagayam. Kat pakasarakam nga iti dayta nga agency. Kunamat di gayam ko nga danto ka na umay dito lugar tayo. Nga agala ka dagiti kayat na tagtrabaho iti balasiw taaw.
Ado ka no ti kasapulan da at trabahador. Ija ito amamwak, noon niya ti mabalin ko aserkan. Good luck, Chris. Ikararag ko ta sapay ko ma. Tagbaligi ka iti day ta desisyon mo. Anya jay kunam anak ko. Tatang, kaya't kung taga-abroad, isang agaplayak iti agency nga ibagbaga di katrabahwak. No talaga adisidido kan anak ko. Sige, aramidom no anya ti amo ba pagsaya atam. Suportaran da ka. Agyaman ak nanang. Talaga akayat kung ti makapanidjibalasiw taaw. Ket apag iso, tada ka no representative di agency nga umay agkalap iti trabahador diti lugar tayo. Kasta ka de. Wen nanang, iso pa di gastusik kumama pa ni di Manila. Iso ano matuloy di ibagbaga ti katrabahwak. Agaplaya kon nanang. Tatang. Sikat makaamo, Chris. Ngam panghalam nga iti gastusem nga agaplay anak ko. Huwag nga agpaiso, anak ko. Adamot kit basit nga ornong ko. Ket no bilang ta saan nga umdas. Madadaan mo't ni Monica mang ipabulod iti kwarta kanyak. Talaga nagsaya at na agayim mo, Chris. No bilang makapan kay di abroad, di mo tuliplipatan dagiti tao anang tulong ken ka. Un nga agpaiso, Chris, anak. Nang runa, tigayim mo ani Monica. Wen tatang, nanang, jak to makalipat Apolos. Nakapagdesisyon akon nga agabroad man ng Emmy, gaputa saan nga umanay ti matmat gadak diti Pilipinas, tapno maipaayak iti nasaya at abiyag dagiti dadakkel ko. Marigatan nak namin nga agbirok iti sabali ang mabalin ko apagtrabahuan, gapu iti schedule ko iti cafe apagpapaayak. Naturodak manang, gaputa damot basit urnong kon, kan adda ni Monica ang madadaan at tumulong kanyak, no kurang ti kwarta nga aramatek iti panag-apply ko iti agency. Agingga iti maysang aldaw, simangpet iti lugar mi di representative ti agency a pag-applyak. Ado kami ang nag-apply manang, tanapintas at trabaho iti pagilyan nga Australia ti isapsapulan da kadagiti trabahador. Iso na laeng taada kondisyon a masapul kano a makabayad kami iti kantidad a kinid daw da, tapno makaala kami iti slot. No kasta, nakasarita mo ti representative di agency nga ibagbagam, Chris? Wen Monica, katamom, napinta sa trabaho di Australia ti mabalin mi nga applyan. Kasta ka di? Nagsaya at nga ruden ngay. Iso na lang, tamasapol ka nung agbayad kamin. Tapno makaala kami ti islat. Ta first come first serve ka no ti mapasamak. No sino dagiti umunang agbayad, isuda ti maipaayan iti islat. Kan maornos nga insigida ti papeles da amapan iti dayja apagilyan. Ada ka di maitulong ko? Mabainak ko mamang ibagakan ka. Ngam awan mo ti sabaling amok amabalin ko nga umutangan no saan na si ka. Iso pospos kulo kong tirupak. Umutang ako makan ka iti inayon ko iti ornong ko. Tapno makabayad akadagos. Sige, ibagam naman o ti kasapulam, tapabuludan ka. Ay na, agyaman akin ka, Monica. Naawan ka. Diyak amon no asino ti tumaraya kapag buludan iti kwarta.
Di matsaritaan ta dayta, nga no da ka sa pulam, di ka bumdeng nga umasidag kanyak, tapautangan ka. Agyaman ak Monica. Sana bale. Apa man na makapanak di Australia. Tiyo mo na asweldo, ibayad ko adagos kun ka. Ay na Chris, di mo pa'y lapanunutan dayta. Tinapatag kat makapan kapay. Dayta ti kang runaan arumbang nga asikaswam. Kumusta nga iji panag-apply mo iji abroad, anak ko? Asidi ka na makapan kami nanang. More urnusan dagiti papeles mi. Kasta ka day. Ano kayong samot ang nag-apply iti dayjay nga agency anak ko? Tatang, may mayat dayjayan. Taisuda ti may diti lugar tayo. Saan na masapul mapan kami pa iti Manila ngaag-apply. Adamot inbati da contact number da. Tapno makontak mi ida, no bilang adadamagan mi, wano adakasapulan mi. Kaano nga'y kano ti ipapanyo, anak ko? Awan pa'y mo timbagbagada nga eksakto nga aldaw nanang. Ngayon, mabiitan, ta nakabayad kami. Sigurado nga danislat mi. Nay, basta di ka agliway nga agkararag, anak ko. Tapno yadayo na ka ti Diyos iti saan anasaya at apasama. Wan nga agpaiso, anak ko. Amumot nga ado ti malukloko dagiti peke a recruiter. Di ka agdanag nanang. Sigurado dyan nag-applyan mi. Tadapay imbati da calling card. Kan adapay website da. Alakat orayan tayo nga ruda, anak ko. Sapay lakuma, tamakapan kan iti mabiit. Wangar nanang. Talaga magagaran ako na makapan di Australia. Iti kasta, mapapintas kong tumot ti panagbiag tayo. Apay nga Diyak mo tin makontak di tao nga imay idi dito lugar mi. Hindi pa'y na minsan nga aldaw padpadasak nga awagan. Nga maging gayta. Diyak pa'y lang nakontak. Sa balin tagparparik na kanya ka. Amang ano na biktima kami mo iti illegal recruiter. Ay, Diyos ko. Sapay lang kumatabidot na ito yung agparparik na kanyak. Diyak mo na niya taramidok no bilang na biktima kang agpaiso iti fake recruiter. Diyak lakit ti amo. Noon niya ti rumbang nga aramidak. Yaman ak tayo manugot ka anak sinara kanyak, Monica. Oh, apay Chris, ada problema? Monica, diyak mo tin makontak di numero nga integer representative ti agency. Uray ti website da. Diyak kon masarakan iti internet. Anya? Sigurado ka itinawagam a numero? Dinamag mo kumadag iti padam ang nag-apply iti dayjay nga agency. Inaramid kong dayta. Katura isuda, saan damot na makontak da dya tao? Di mo ibaga na scam kayo. Diyak kaya ta panunutan da ita, Monica. Ngam kasi ipasimudag ti mapaspasama kita. Talaga na peki kami. Dagiti awanan bain? Di dala na asyanan ka dagiti agtartarigagay ang makatrabaho iji abroad. Kasanuak pa ita. Kasanong ti arapaap ko para kadagiti dadakkel ko. Di ka maawanan itinamnama. Padasan tayo asapulan day nga agency. Basol ko da ito eh.
Gapoy ayat ko ang makabrod na dagos. Nagtalaga ka na gitya tao. Di mo pa basulang tabagin. Kaya't mula ang mo't asumaya at tibiyagyo iti pamilya. Awanin di ornong ko. Kat tinasakit. Neramraman pa in pati ti kwartam. Kasano pa itama bayadan ka, Monica? Di mo pa'y panunutan dayta. Saan mo mo't anagayatan tinapasamak? Monica? Amin tayo agkamali. Ti importante itakat makabangon ka manan. Ikagumam alipaton tinapasamak. At dantumot la pa nagpulo dagiti awanan bain. Diyan mo no kasano ka mang rugimanan. Mababainak ka. Di ka agdanag. Tulungan ka. Mga barwanan ka. Amok adin nakabaybayan ti Diyos. Agyaman ka, Monica. Nawan ka lang ata. Diyan ko na munon niya taramidag. Panubok laang daytoy, Chris. Agbalin ka na tibkar. Amok akabaalam dayta. Di ka sumuko. Di ka umibot iti panagkalat mo iti Diyos. Pangaasim, Chris. Napalalo ti panakaupay ko gapo iti napasamak manang Emmy. Nalaos ngamin ti gagar ko idi ang makatrabahon iji balasi utaaw. Taamok anong mapasamak dayta, agbaliw moten ang mamin pinsan ti kasasaad mi iti biyag kadananang kentatang ko. Ngam anyan tanamin pinsan anaripuog ti amin nga arapaap ko. Gapo iti panangloko kada kami dagiti awanan konsensya at tao. Aklunak asla mapukaw ko idi ti simbang ti panunot ko. Ngam dinak binaybayan ni Monica agayem ko. Inandingay kan tinulungan nak, tapno makabangon nak manan. Kat babaan iti kaasi kan tulong matan tinamarswa, nakasapulak iti natalgad kan permanente apanggadak, iti laksid ti kinakurang ti adal ko. Gapo iti dayja napasamak manang Emmy, nagamaka kon nga agabroad. Iso na laeng tanod duma, umapay lata ti gagar ko nga agtrabaho iti balasiw taaw. Ngamlaplap dakon ti bagik, tanaleksyonak nga rudan, gapo iti nagbalin apadas ko. Amok nga ado kadagiti dumdumngag ti agar arapaap met a makaabroad. Kat sapay lakuma, taagserbi a pagadalan ti insalaysay ko, tapno naan-anay a makapagannad dagiti agtartarigagay nga agtrabaho ijay balasiw taaw. Agyamanak manang, to'y pagayam mo, Chris. Pagayam ko a Chris, mangrikrik na akmet, kalpasan anabasak ti pakabuklan ti salaysay mo. Nagsakit nga agpayso a panunutan, ama sayang laeng ti amin a nagbannugan, no maalilaw tayo kadagiti tao nga awanan konsensya. Agasam ngay nga agpayso, nagrigatam iti numano atawan para iti arapaap mo a makaabroad, ngam iti apagdarikmat, mapukawlatan akas lasok. Nakasang, nang runa kadagiti kasken ka, adandani impaaymon ti sibubukal abiyag mo, tapno matunoy mo kumalaeng ti arapaap mo. Ngamsapay lakuma, tadi ka mapukawan iti namnama. Takas na ko namutan iti surat mo, nakasarak kan iti natalgad, kan permanente at trabahom.
Panagkunak no saysaya atom ti agdama at trabahom ita, ang mga numapasaya at mumatlaang ti panagbiag mo, nga uray saan kan amakapan ijebalasiw taaw. Alakastan pagayam ko, kat agyaman na kiti panangibinglay mo itipadas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibiyay. Naimbag nga orasyo amin kagayam. Ti pakasaritaan nga intay kan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anagpailingad itinagan Alinda at taga Quirino Province. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo amin amang bukbukal iti Ferds Caballero YouTube channel. Kastamat kadagiti padak an ayat, amang tartarabay kadagiti uploadsyo apadas ti biag. Ilingad na klaangan man ang itinagan Alinda, taga Quirino Province. Dito'y probinsya mi, talaga naasam kami nga agdengag iti drama, iti radyo man, wano iti YouTube. Nakurapay kami laang manang, nilakay ko katmay sa construction worker. Syakmat ti agtagibalay ang mga asikaso kadagiti anak mi. Nasingpat nila kay kumanang, nga maadda dagiti pasamak anang subok iti pamilyami. Rugyak man nga rod, ti agsalaysay. Apay ngay takalaang nga agawid lakay, rabiin Pasensyakan bakit? Ada nga min pa-overtime di porman mi. Isong ay taakla nga nakaawid. Kasta ka di, madanagan pa yung dagiti anak mo amang ururay kan ka. Kunami noon yan tinapasamak kan ka. Sana bale, ta nakaawid akmat tayo. Ayun dagiti ubing ngay. Pinaturog ko idan tada klase da inton bigat. Nasayat nga rod. Iti kasta, saan da mapuyatan tanarigat. Inton bigat ngay, adaman overtime mon? Diyak pa mo Linda. Depende day ta, no? Adaman nas ka na buhusan na masapol ay overtime me. Mala, ingka nga rod agpalasan, ta isaganak ti kanam. Sige nga rod bakit? Mabitlaan. Anya nga oras na nakaawid ni tatang iti Rabi? Rabi una yan anak. Ada ka no impay lepas di bus di construction. Iso an haladaw ang nagawid. Kaasimot ni tatang? Mabambannog aka na yun. Kasta talaga anak ko. Day talaang ngamin ti amo ni tatang yo at trabaho. Iso nga uray na rigat, an-anusan na, tapno ada pang biyag na kada tayo. Nanang? Iso asay-saya atan nyo ti agadal, aging kat kabailan nyo. Iti kasta, saan yun to ang mapasaran ti rigat, anapasaran mi kanitatang nyo. Wan nanang? Mala, ingkayabanan di adim, tagar mo sar kayon, tapno saan kayo amala daw iji pagadalan. Wan nanang? Tatayr mo, swerte tayo tarabiya. Kanayon ta mga abak. Huwag nga ron, Linong. Talaga swerte ta itangal daw. Astoy kumakanayon tata. Huwag nga ron. Ngam, masapul nga ganad tamad iti panagkayata. Laglagi pa ati sugal kat sugal. Masapul nga mumtag sardang numababakan. Tano saan ang mga numaybos amin a kwartam. Wan tata,
Gamno kasto yung agswer-swerte ita. Sige latta, tapno makaadota. Sige, agtaya tapay ti may sa araw tali. Rabiin, ang mga nagbalaw tuman ni bakit kaun. Apay ka no amasansa na marabi anak nga agawid. Narigatan. O sige nga tata. Maminsan pa'y sa tanto agawi din. Rabiin ngam awan pa'y ni Noli. Masansan mo ta na maladaw nga agawid. Ngam no damagam, ibaga na nag-overtime. Sapay di pa'y umawag tap na saan kami amadanagan. Ay, siya man lati umawag kan kwanan. Linda, bakit? Hello, Lakay. Ayan mon, Rabiin. Pasensya kan bakit? Asidil ka kundi tabalay. Medyo naibayag kami manan iti trabaho me. Kasta ka di. Darasam nga rod ti agawid. Urayan da ka dagiti ubing. Sige bakit? Urayan daklangan. Sana bali, asidil ka kon. Sige nga rod. Bye. Nanang, ni ka di tatang ti kinasarita yu iti cellphone? Wen anak, paawid ka nun ni tatang yo. Adan sa inlepas da iti trabaho da. Kanayon mo to na marabyan nga agawid ni tatang. Ang mga no da isam sambot da trabaho anak ko. Iso akas jay. Sana bale, madamdamalaeng adan ni tatang yo. Sige nanang, mapanak pa iti silid mo iti kabsat ko. Rumwarak to yung tunadan ni tatang. Construction worker manang Emmy, maawatak matket di ti asawak, no kas di nga adda masapul nga i-overtime da, nang runa no dagitay slab a masapul abuhusan iti semento. Nang runa pa'y kat talagamat akasapulan na ti mangged para iti panagadal dagiti anak mi. Isupay ti mainayon iti sweldo na kinunkunak iti bagik. Ngam nadlaw ko amasansanan amarabyan nga agawid ti asawak. Kat ti kanayon arason na, nag-overtime da iti construction a pagpapaayan na. Uray dagiti anak mi, kanayon nga agdamag da, no apay amasansan amaladaw ti amada. Iti na minsan asim marungkar ti katugangak a babae, diakon nagpangadwaan ng ibagakan kuana, iti masansan apan nakaladaw ni Noli nga anak na nga agawid. Linda, anak ko, kumusta kayo? Nasaya at man ta nakapasyar kayo, nanang. Okay kami mat, nanang. Dagiti apok ngay, kumusta dan? Kaasi ti Diyos, nakaradkad dabot ng agnanayon, nanang. Adada itay ti pagadalan. Kat ni Nole, kumusta mo tan? Iti pa'y la construction ti pagubobraan na. Wan, nanang. Nanang, ada ko maibagak kada kayo. Adya day ta, Linda. Kadagiti nga min napalabas. Kanayon na maladaw nga agawid ni Noli. Kat kunana, nag-overtime da kano. Mamati akmot ket di nanang. Ngam ti pakas da awak. Apay asaan nga ag-overtime dagiti kakadwana kaaruba mi. Apay, mapili nga taaya ti ag-overtime, nanang? Ay, day ta ti jakam mo balasang kaw. Apay adi mo damagan kan kuana. Tapno saan aday ta ti pakariribukam. Amangan nga min no iso ti pangrugyan ti dimi pagkinaawatan, nanang. Jakmot ket ni agduado nga dadakas nga aramidan na. Ay,
Tinasaya at balasang ko. Paliiwam di asawam. Amang ano ba ibarbarkada mo tan? Saan mo ta nakainom no agawid? Iso mamati ak na overtime. Saan adakas no imtuudom kan kuan na day taabanag. Tanukas pangrigan ada aramidan na amay kaniwas. Amuna nga obserbaram tigaraw na. Nanang, Aramidam day ta. Aging gasaan pa'y anala daw ti amin. Amang ano agbabawi kanto iti udin na. No naigo mo nun ta asawam, iti saan mo nga ammo amade nga aramidan na. Lola, naimpag-time may kayo. Mailiw kaming kada kayo. Oray siyak batapok. Kailiw kayo matunayan. Kumusta nga iti panag-adal mo, apaw? Okay mo't Lola? Nangato dagiti grades ko di school. Ay na, naglaing ka na pok. Ay kat ni ading mo ngay. Bambantayam ka di mo't lang iti pagadalan. Wan Lola, isumot niya mintibilin ni Nanang. Sana bale, tagin na si Digmo ti classroom mi. Isama san na mapan ko si Ripan iti klase da. Ay na, talaga, nagnakam ka apok. Ay, gayam apok. Alaam da ito'y akwarta. Naimbag lang ada alawan siyo ka ni ading mo iti pagadalan. Agyaman ak Lola. Basta agsingsingpot kayo akan ayon Di yo ikikan iti sakit ti ulo dananang kantatang yaw. Wan Lola, kanayin alagipag dagita abilin nyo kanyak. Mo, agmamala sa kitangal daw. Jakpay pulos na nga bak. Kusta talaga nule. No, dadto mangabak ka. Intun maminsan, maabak ka man. Nga masapol ang makasubutak. Sumubot ka iti sa baling altaw. Di mo ipilit ika, talagang agmamalas ka. Sapa inutang ko lang di pinagsugal ko. Kunang kami no madoble, iso ang nagturada ka imutang. Daytan jay bagbagak kang kanulay. No, mariknab nga agmamalas ka. Sardingan palaang. Tinasayat, agawit tantan ni Rabin, tapno makainan na kamad. Marinibukan ang ngarot tata. Pangalangay iti pagbayad ko iti nautang ko. Saan mo ta mabalin na kisayak na sweldo? Sigurado nga agbalaw ni bakit? Sigurado day ta. Amang ano day ta pa'y hindi pangrugyan na nga agduwa-duwakan ka. Makamudit ang tatay mo. Basta agsubliak dito, tapno makasubutak. Katadan to pagbayad ko iti nautang ko, pinagsugal ko. nasapa ka man ang nakaawid italakay. Saan kayo ang nag-overtime? Saan bakit? Awan tinaskan ngayon overtime mi saan nagawid a kadagos. Apay kasta ti jar mo? Kasla da problema? Nahi, awan mo't Linda. Nabanno ka klaeng. Ama ano damot parikot iti ayan ti trabahom. Awan, bakit? Itaka lang agawid anasapa, kastapay ti jar mo. Makapadanag kamot. Awan da ito ko naklangaro din. Nakaluto ka din? Wala, dandani umuna kami kuman amangan kadagiti ubing. Takunak no maladaw kamanan nga agawid. Madamag kuman lakay. Apaya saan nga agob overtime dagiti katrabaho am akaaruba tayo. Masapsapa damat nga agaw awid. Kuha, Linda. Sabali nga minti trabaho da kita.
Diya ayan ko di masansan nga damasapol ang may overtime. Kasta aya. Alang nga rod, agi na nakapay ta isaganak ti kanan tayo. Amaan no mabisinan dagiti ubeng. Damat dagiti gundaway ang masapa nga agawid ti asawak manang Emmy ngam sabali ti jar nanukwa. Nakalidliday kan madlaw nga dapakariribukan na. No pagdamagak, ibaga namat nga awan problema na kat nabannog kanulaang. Iso ajak mo't ikaskason no dadduma. Ngam kalpasan laang ti sumagmamano nga aldaw, masansan to manon amala daw nga agawid. Saan mo't ket di amakmaksayan ti yan entrega na kanyak asweldo na, iso nga awan apulos ti pamalpalat patak nga addadakas nga ar-aramidan na. Agingga nga iti maysa nga aldaw, sinarungkaran na kami manen ti katugangak a babayi. Adda kayo matgayam nanang. Nasapa kayo man nga imayita. Linda, adda ka di pa'y ditanin ulay. Napan nagtrabahon nanang. Apay aya? Ay na, balasang ko. Amo ko no apay ako nam amasansan amaladaw nga agawid di asawam. Ha? Adda na kaidanon kanyak. Adan da ni rin abi ikano amakita da iti sugalan di asawam. Anya? Ijay sugalan ko na yun, nanang. Wunan ako. Isumot lagayam amaladaw nga agawid. Takalpasan ka no ti trabaho da. Agdiritson iti limod a sugalan dito'y lugar tayo. Ay, unay mo ni Noli. Nga pangalalaan na nga tanti sugsugal na. Kat kompleto mo ti sweldo na ngayon entrega na kanyak. Dayta tinaskan at akwatam, Linda. Narigatan, ang mga nun ay gumunan iti sugal di asawam, kat adon ti utang na. Ay, Diyos ko, saan kumamot ang papasamak day tananang? Pangalaan mi nga iti pagbayad mi, no kas pangarigan. Apag isulaang mo ti matmatgadan na apagbibiyag mi iti inaldaw. Paliiwam di asawam, anak ko. Di kagdanag, takasaritak tumanan di nakaibaga kanyak. Tapno makaalak pa'y iti daddo mga impormasyon. Agyaman nak nanang. Tano siyak, mabainak lang agdamag-damag kadagiti kakadwa na iti konstruksyon. Bayamon, syaklatan, Linda. Nay, itaman pa'y anak kapasyar ka dito'y balay nulay. Saan ka simrag iji trabaho? Mapanak pa'y laang nanang. Ngam nagdiretso ako dito'y balayo, ta dagagarak ka da kayo. Anya day ta. Nanang, mabalin ka da pabuludan da kiti kwartayo. Apay, pangan-ano am iti kwarta. Di mo't agsusweldo ka iti construction apag trab-trabahuam. At ang aminas ka na bayadak, nanang. Adda babayadam. Jay ka di inutang mo, nga impaabak mo iti sugalan? Saan, nanang? Di ka naglibak nulay. Amo konti amin. Adda nakaibaga kanya kamasansan kakano amapan ijay limod a sugalan dito'y lugar tayo. Nanang? Anya, agpaiso ti imbagak saan ka day? Nagipanam iti utak mo nulay. Kakaasi kang agtrab-trabaho iti construction nga maalampay lang ti agsugal.
Pakawanandak nanang. Pinadas ko lang mo't. Aging kay tijak na putan. Naigumunak mo't gaya man. Isungad na nakautangak nanang. Kat mabay na kasumrok iti konstruksyon no jak mabayadan di katrabahwak. Makitam day tanga aramid mo. Di ka lanasyan iti pamilyam. Kakaasi di asawam amang benbenat iti intrigam asweldaw. Sa ita, at dautang mo gapulaang iti sugal. Di na kumamot ang sermunan ananang. Amo ka kamalik. Isungod na umayak bumulod iti ibayad ko iti katrabahwak. Ay, sige, tulungan ka. Ngam ikarem nga idjamon ti agsugal. Maasi ka iti pamilyam. Awan pa'y nakitak abimmak nang gapo iti sugal. Ad-adaw dyan narakrak ti pamilyada gapo iti dayta abisyo. Linda, nakasaritam ka din ni Nolay. Saan pa'y nanang? Kasaritak kumapay lang inton rabi. Naggapoy di balay itay, sakbay anapan nagtrabaho. Ha? Apay, anya tinaramid na ijay nanang? Kunak no nagdiretso di construction, tanasapa apimanaw dito'y balay. Husto, tinaidanon kanyak Linda. Agsugsugal at talaga di asawam. Nagpudno kada kayo, nanang? Kapilitan na nagpudno Ngamen, imay bimulod kanyak iti kwarta, apagbayad na kano iti katrabahuan na, nakautangan na. Anya? Adda na utang na, nanang? Wan, Linda. Mabain kano asumrek nga awan ibayad na iti nautang na, pinagsugal na. Diyos ko, talaga nga rod na igumunan iti sugal ti asawak. Isumat lagayam akumpleto latatit itad na kanya kasweldo na. Taumut-utang gayam iti isugsugal na. Nasaya at tanatakwatan ta itaan na sa papay. Sapay kuma, tatungpalan na ti Karina asaanan nga agsugal pay. Sapay kuma, nanang. Ang masapul akasaritam balasang ko. Sa bali latta jay sikat ipagkarian na asaanan nga agsugal pay. May mayat amaamuan na nga amumun ti amen. Nanang, kasaritak, apaman asumangpot dito'y balay. Adda akon. Ne, nasapa ka mat nga agpaiso. Apay, awan ti overtime yo ita? Awan bakit? Adda ka dinaskan amaamuak, Noli? Ha? Nei, anya kumalinda? Awan. Agpudno ka laang nga, Noli. Imay itay ni nanang dito'y balay. Kat adda imbaga na kanya. No, kasta imbagagaya man kan kaninanang. Pakawanin na Linda. Pasensya ka lakuman. Anya ti simrak iti panunot mo. Apay anasumok mo tinagsugal. Amumot asaan anasaya at day taabisyo. Diyak kagara bakit? Kaya't ko lang nga padasan. Kan ididamo, kanayon nakmot nga minamangabak. Iso anaawis ka nagsubli-subli jay sugalan. Idagangay, agkaraabak akmot din. Aging gay tinagutang ako, ayat ko lang nga makasubot. Anya ti panagkunam? Adda nagsayaatan ti panagbisyom? Pakawanin nakbakit, saan na maulit pa Manipod ita, ipamaysa kong tagtrabaho itinasaya at para iti pamilya tayo. Nasaya at mata nakaamiris kan. Di mon urayan nga agbisin ti pamilyam, gapulang iti dayta abisyom. Maasi ka iti bagim. Nagrigat ti trabahom.
Nakakaasi ka nga agbenbenat iti tulang para iti apagpursi to asweldo. Kalpasan na, mapan mula ipaabak iti sugalan. Saanin, Linda? Ikan na kumapay iti may sa agundaway. Tay karik, idya akong ti sugal. Namnamahag day ta akarim, Noli. Ipagpagapumlaangan ka dagiti anak ta. Masapul nga isagana ta ti masakbayan dagiti anak ta. Juan, Linda, ikarik. Katagyaman nak ta mapakawan nak. Patpatgan kayo unay kadagiti anak ta. Iso anak kasagana ak ngagbaliw. Tadyak kahit ang mapasamak kada tayo, tinapasamak iti daddo maapamilya. Gapulang iti pan nakaigumon iti sugal ti maysa kadagiti agasawa. Diyak itulok ang mapasamak dayta. Nang runa ta ipatpatag kayo unay apamilyak. Unay. Iti dayjay apanagsarita mi iti asawak manang Emmy, napanagnakakmat tinalaos apanagbabawi na, kat namin pinsan ang nagbaliw. Sipod idin, jakon napuutan pa'y analadaw ang nagawid. Iso akampante akon at talaga asaanan amapmapan iti sugalan. Nalaos ti panagyaman ko iti katugangak manang, taiso ti immo na nakaduktal iti aramid ti asawak. Ngem nalablabas ti panagyaman ko iti namarswa. Tamamati ak unay nga isu ti nagaramid iti pamuspusan, tapno nasapsapa ang naduktalan mi, ti nakaigumunan ng ti asawak, kat nasapsapa met ang natubngar mi. Ad-adda nga rod as inaetan ti asawak ti nagtrabaho, kat tapno makatulong ak met kankwana, ingka gumaak ti naglako-lako iti komporme, kat makatagtaggedak met nga uray kaskasano, iso ang makailaslasinak iti saggabasit, kat maururnong, tapno adda si dadaan a pangalaan mi, no bilang addaman ti sumangbay a pagkasapulan minto iti kwarta. Daytoy ti pakasarita ak manang, to'y pagayam mo, Linda. Pagayam ko Alinda, pudno ti kunam, anasaya at met, tanasapa pa'y kat naduktalan yon ti panagsugsugal ti asawam, sakbay a maigumon iti kasta abisyo. Maragsakan akmet, tanasaya at tilinnangan nyo iti katugangam, kat saan a nagbalin a konsintidor nga ina. Babaan iti salaysay mo, ambok apagwadan ka nga asawa ken ina. Iso amamati ak adumteng ti gundaway, ama papintasyon to nga agasawa ti panagbiagyo. Kat masiguradok ama ipaayan nyo dagiti anak yo iti napintas ama sakbayan. Sapay kumatag na nayon ti kinaragsak ti pamilyayo, nang runa ita, tanalintegan ti dana at altaluntunan ti asawam. Alakastan pagayam ko, katagyaman na kiti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibya.